Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad uqmeɣ un gâteau s la maïzena. Ad d-yas xfif. Voilà, ad wen-d-mleɣ tura les ingrédients, isufar ad d-theggim. Ad teḥwiǧem daki 200 gram n wudi. Safeɣ daki 300 gram la maïzena. Ilaq ad tsifem. Daki 80 gram sucre glace. Ad tsifem daɣen, parce que ad iteddu daɣen netta yesɛa tiḥebbuyin zdaxel. Sin ifuṛaẓ n tmellalin. Atan twalam daki yiwet d tameqqrant, yiwet d talemmast. Ddmeɣ-tent-id d timeqqranin, mi zdaxel atan twalaḍ-ten. Ça veut dire, la maïzena, nezmer ad nernu, nezmer ad aɣ-tqidd, c'est par rapport ɣer temɣer ufareẓ. Daki sɛiɣ tijɣelt n dessert, la vanille, daki tijɣelt n lqahwa, la levure chimique, daki cwiṭ n lemleḥ. Ad bduɣ ad xelḍeɣ udi akked sucre glace, i tid-nni ur nesɛi ara lmizan. Ad ndewzen, ad nwali acḥal n tjeɣlin i yellan da. Yiwet, snat, tlata, rebɛa. Donc, à peu près xemsa tjeɣlin. Xemsa tjeɣlin yeččuren. Yuɣal akka en pommade. Ad d-rnuɣ timellalin. Ad d-rnuɣ lemleḥ akked la vanille. Ad smireɣ akka nnefs. Ad d-rnuɣ la levure ɣer da. Smireɣ-tt-id irkel. La cuisinière aql-i ceɛleɣ-tt i wakken ad teḥmu. Ad d-rnuɣ kan cwiṭ di tejɣelt. Peut-être tijɣelt, peut-être. Issa ad sefḍeɣ kan akka afus-iw. Parce que ayen yellan deg ufus-iw yuqem leqaq. Akken ad t-jemɛeɣ yakk. Attan terqaqt. Ad serseɣ un papier cuisson di ssniwa. Atan. Aql-i ssiɣ-d un papier cuisson di ssniwa. Teddmem akka lqis une boule. Tesbernem akka. Tsersem des bols. Il faut les séparer parce que cufent. Twalamt rqiqet la pâte, la teḍleq. Ma twalamt talqaqt aṭas, rnut-as cwiṭ akken i d awen-nniɣ, parce que ma ttemxallafent tmellalin. Ad tt-ččareɣ yakk, ad tt-rreɣ ad teww, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen ma teww. Atan tura wwant, kkseɣ-tent-id. Atan, ad awen-d-bḍuɣ yiwet. Attan talqaqt. Voilà, tewwa mliḥ. Ssarameɣ ad terḍem la recette-agi parce que telha, xfifet. Voilà, ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi un commentaire, init-iyi-d bac ad ẓreɣ. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.